Uhuwa, payah lamoh ilée. Payah paham bacut-bacut. Ilôn na roh ureuëng theun tulo jih. Teumanyak-manyak lôn peugöt nyan na, alah peugöt daron. Yak mita keuleubeuek meuria, óh lheueh nyan pluek ata putéh-putéh nyan nyang na bak kulét keuleubeuek meuria, peugöt keuleubeuek meuria nyan sie beugöt, awak kah hana peue ka pike keu peurmainan nyan. Pakon? Na peurmainan droe keuh, na game droe keuh. Game kamoe jameun hayeue-hayeue. Na masa kamoe meu'en game mato keuleubeuek meuria, nyan peuplueng meutiga-tiga plueng, tiga taplueng tanyoe tiga plueng mato. Teuthèt lidah geutanyoe abéh minyeuk mato. Nyan na watée kamoe trok sibuleuen siteungoh, óh watée ka glak meukat nyan, pupok. Plueng idéh sidroe, plueng inoe sidroe. Óh watée ka toe, peuleueh mato, peuleueh beuneung, meupok sabe keudroe-droe, meujungkat mato. Berarti nyan ka seuleusai. Game over. Hana reply-reply kamoe. Nyan meu'en laén laju. Meunyoe ka abéh mato keuleubeuek meuria, maka kamoe nyan ka toe bak binéh padé trieng. Peubuet ladôm koh bak trieng, ujong peugöt layang. Nyang muda-muda kamoe sik, kamoe ariet, kamoe peugleh, kamoe rawot untuk layang. Nyang uram-uram kamoe peugöt budé trieng. Yum, insya Allah pernapasan sehat. Corona jauh. Sehat di kamoe, dan budé trieng keureunam-keureudong, bungkôh imum mé miyueb. Hana deuh-deuh. Pakon sehat. Nyan peutrek layang, ama that-that peuék layang. Óh watée ka bosan ngon layang, maka kamoe meupeugöt tunang. Meumayang-mayang ék, troh keudeh watée meubagah-bagah putôh, hana jak lé. Pakon luwah that lampôh trieng keubah lé abu meuh. Hana jak klik-klik. Ka lagée awak kah habéh paket mo. Kamoe hana. Ka abéh layang. Até manyak-manyak lom, nyoe lôn peugah tamanyak lom. Meu'en kandang. Nyan ubena bak teumeureu koh. Nyang tupat-tupat peugöt keu kandang, nyang meucabang-cabang keubah keu puthu. Hana nyang teubeuh. Semuanya bisa diambil manfaat. Aneuk bak teumeureu na ujong trieng nyang kamoe keubah. Cok boh teumeureu, pasoe lam ké, trok u rumoh, peugöt ujong trieng keu budé. Cok aneuk teumeureu, péh, óh lheueh nyan culok timbak. Hana kamoe timbak-timbak budé anoe ma. Hana jak muprang-muprang labé. Bibi ju. Dan hana yo dah hana tapakèk kacamata itam. Pakon? Cuma aneuk teumeureu. Ka abéh bak teumeureu, nyan barô musibah batu sapat. Nyan ka bungong jambèe. Nyan keunan mulai rugoe ureueng. Tapi geupeumeu'ah, pakon, geupeugah, nyan bak jambèe nyan mantong ka pot, jih bèk, itanyoe tiep uroe na iju jambèe, bak jambèe jih seulamat bak tupèe. Sibak korban, tujoh bak tinggai. Geutu'oh lé nek mai kamoe jameun, ka lagèe nek awak kah teungiek-ngiek sama ngon kah. Santun mandum. Leungkap that peurmainan nyan, bosan meu'en kandang, kamoe na meu'en guli. Pat aneuk nyoe pat kacok, tiga kek meutumpôk keunoe. Idroe ku kôb jai-jai keunoe. Até talo bibir raya klik. Klik ti. Kiban han taklik talo. Ikub lawa, tidur 50. Awak kang 50 dan gadoi. Oh, peulimong dine, tabloe 150 neuk ibi. Nyan bi bilék, hana gak meugilat. Nyan ki, nyan gerak-gerik, gerak-gerik. Meujampu aneuk buli ngon péng grik. Nyang awak timbak-timbak jaroe peubloe. Nyang jih awai jak bak leupah. Duek itumpok, mamang neuk, sereutôh-sereutôh. Ha, nyang beuteunih, beuteunih lé. Kamoe sehat that beuteunih. hana peubloe-peubloe cit. Meudeh ju, geusini trang-trang. Kon jak bloe watèe plueng-plueng. Aman that udép uroe jih. Nyan meu'en kandang nyan latihan ureueng jameun. Pakon ilèe na meu'en kandang ureueng droeneuh? Peue teuma ilèe meu'en kandang? Goh uruek, peuduek aneuk kandang, sungkét beutiga, awak jih plueng jak sambot. Peue peurmainan nyan? Ureueng jameun geulatihan sambot aneuk granat. Nyang keu nyan nèk nyan. Geusambot aneuk granat. Geusambot beudeueng. Nyan aneuk kandang nyan geusambot. Meunyoe roh geusambot aneuk kandang, barô geumè prang lé ureueng jameun. Ka sambot aneuk udé, aneuk udé kiban sambot ka peutah goe teuh. Tapi aneuk granat ka tipe nyan jeuet geusambot. Lheueh geusambot geusambot thot. Sabab jih barô teukeudi barô beureutoh, 'oh watèe beureubentur deungon beunda nyang kreueh, geuteu'oh sambot. Meunan cit bak sambot aneuk kandang, hanjeuet bak ipe nyan jak sambot, meukilah jaroe teukiban cit cara sambot, bawa luntur. Ka nyan kiban lom. Mulai jak u dayah trok meu'en kandang peurunoe keuh. Sampai meu'en kandang meu'en haseb ngon meu'en chip. Nyan beugöt ju chip nyang trok tujoh neuk ubena bruek gleh mandum. Ha, ka aneuk chip. Sampéng jih meu'en grob, latihan seb. Soe nyang ka bosan, jak mita ruda itangen brok. Jak mita ban honda han itueng lé. Nyan ikot brot. Cok ruda itangen, cok ruda honda, kon na ibunoe goe kandang nyang hana meu'en lé, nyan keu gat. Tilop bupak plueng, tiga taplueng i ruda meutuwah, tiga iplueng. Sungkét peuplueng, ha, masa peuplueng. Watèe hai ban rhem tiga ngon tilop ureueng-ureueng ruda-ruda lam lueng. Sakét that-that. Nyan nyak ata buroe jih. Menyehatkan. Woi, nan kamoe hana pré beuet. Nyang beuet teutap ék, TV hana sapeue that. Dudoe di geumè kamoe u dayah lé mak meuh, 'et masa manyak-manyak lôn, geujak intat lôn u dayah Kuta Krueng thon 92, lôn u Mesir Raya kon kuplueng. Geulakèe idin lé mak lôn, geulakèe idin lé ayah lôn, kon geulakèe idin pinah lôn, geulakèe idin bak Abu untuk musyawarah bak Abu Kuta Krueng. Neutanyong bak Abu, meunurot Abu ho tapinah? Ho taba? Neujaweueb lé Abu, Mesjid Raya. Mè u Samalanga. Lôn dari Kuta Krueng neupinah u dayah Samalanga. Geubi péng-péng lé Abu. Teuingat lôn lé. Hijrah, hijrah itu tak akan pernah berlaku dalam hidup udép geutanyoe. Nyoe tanyoe ka tajak u dayah, berhasil peue han, ék malém peue han, nyang tanyoe reuncana meurumpok peue han, hijrah tanyoe pakriban. Meunyoe hijrah geutanyoe karena seseorang, tak perlulah engkau hijrah. Kenapa? Karena tak lama orang itu akan hilang. Abu hana lé. Tapi tarekat ileumèe Abu mantong. Meunyoe memang ila hadratin Nabi nyang tanyoe kheun muraqabah mursyid mantong hadir dalam jiwa geutanyoe, tolong hadirkan sekali saja ci muraqabah mursyid tiga. Ci meurumpok tiga. Putra na peusan kiban amanah, pakiban nyang sebenarnya perasaan geutanyoe watèe tahadirkan ata nyan. Meunyoe geutanyoe tahijrah keunoe karena Allah, karena Rasulullah, agama Allah mantong na inoe lam lampôh dayah nyoe, maka rajinlah, yakinlah dalam berhijrah. Insya Allah akan selamat. Cara ngat selamat, beuawai tamè peurasaan, dudoe barô tamè badan. Meunyoe teukeudi tacok tuboh tajak mè keunoe u Darussalam, sedangkan pikeran geutanyoe takeubah idéh gampông, nyan trok u dayah teungku tinggai u gampông, han ék taék beuet. Pakon? Badan tok ija, arwah tinggai gampông. Ngon lheueh buet tanyoe lagèe manyèt inong jak-jak hana pat deuh. Iazan lé, tahe lé siat. Oku ka iazan dong. Ha, tadong inoe, tadong idéh. Hana keubuet. Ilôn berhasil lôn jak. Bagaimana cara hijrah? Hadirkan dulu hatimu kepada tempat engkau hijrah. Ci keubah até ilée inoe lam lampôh dayah nyoe. Lôn han kuwoe, meunyoe andai kata lôn gohlom merasa aman, meunyoe até lôn gohlom aman daripada fitnah dunia, saya tak akan pulang. Mé até lé. Meunyoe até ka ijak, nyan tuboh ijak keudroe teungku. Péng, hana tapike ka habéh. Lagée ureuëng keuneuk meukawen lawét nyoe, 3 juta seumanyang, murah. Pakon, igat nyan geuéh kon lé rumoh. Tuboh i rumoh nyoe, até i rumoh jéh. Hana geujak pike keu 3 juta nyan. Hana méuh murni, mita hi geupakat thon glab. Nyang penting hi méuh na, asai yakin ka wakét, teutap keunong beungoh. Eunteuk jih nyang peureulée. Ha, lagée bunoe tapeugah, ha. Cinta mati, nyan dumpeue-dumpeue béreh, dang-dang mati cinta. Eunteuk até ka mati cinta, baru peugah haba. Ikah timoh mita hi kamé keu lôn. Kupeukatueng idéh. Kupeukaba. Hai uroe nyoe kupakat plueng, ikah han katé, ka teuhah rahsia.